Martin Jortam siirdus siit jaanuari esimeses pooles Itaalia meistriliiga Enel Brindisi meeskonda. Milline on sul ilm praegu sul? No ilm on super selles mõttes, et kraadi on kuni 20 kraadi ja palmipuud kasvavad. Mõnus soe suve tuul puhub. Et kindlasti palju parem kui seal Eestis praegu, kus on, võib vist miinuskraadi ette panna või? Jah, paneme miinus ette jah, sellele 20-le, nii et siis kadastame sind veidi. Sinu kõrgliiga, Itaali kõrgliiga liidrite hulka kuuluva meeskonna koosseisu mängima siirdumine oli avalikkusele võib öelda ehk veidi ootamatugi, et kas samavõrd võis olla see ka ootamatu sinu jaoks või oli sul juba varem aimu, mis võib sündis hakata? No jah, seda ma kujutan ette, et see avalikkusele oli ootamatu, aga noh, ütleme, et minu jaoks niivõrd kuivõrd selles mõttes, et ma võimalust välismaale mängima ja treenima siirduda olen oodanud juba üpriski kaua ja olen suhelnud sellel teemal oma agendi Riid Nopponeniga. Mis minu jaoks võib-olla ootamatu oli see, et ma nagu niivõrd heasse meeskonda nagu sattusin, et Itaalia kõrgliiga klubi juurde veel ette otsagi kuulub praegu kolmandal kohal. Et see oli minu jaoks võib-olla veidi üllatus, aga vaimselt olin ma valmis minema. Et mainisid agendi Riin Nopponeni, et eks see suur agendi töö siis ka oli arvatavasti? Jah, ma olen, et tema kindlasti selle asja taga on ja teda talle ma olen väga tänulik, et ma sellise võimaluse omale saanud olen. Millised olid esimesed emotsioonid Taaliasse jõudes ja meeskonna juurde jõudes? No, emotsioonid olid kindlasti väga võimsad ja olin väga elevil, olen siia maanigi, et kahtlemata suurepärane. Brindisi taolise tipsatsi organiseeritus üldine korralduse tase on kindlasti arata on ekstra klassist. Oskad sa lühidalt kommenteerida, on sind miskesi kõige ka rohkem üllatanud, mida sa ei osanud oodata? No, ütleme niimoodi, et ma ei oska midagi sellist välja tuua, mis mida võib-olla üllataks otseselt, aga noh, ütleme niimoodi, et siin on see organiseeritus on nii hea, et mängija ongi, et kõikseks trenni jõuda endast seal 200% enda ja hästi mängida, et muudele asjadele mõtlema pea, et kõik elamised, söögid, autod, peale trenni, massaasid, jääkoitid, kõik võimalikud asjad on nagu olemas. Et on tehtud võimalikult mugavaks kõik see on tehtud, kõik põhimõtteliselt tehakse kõik ette taha ära, et meie töö on lihtsalt mängida, võimalikult hästi mängida. Oskad sa ütelda esimeste päevade põhjal, millised on peamised erinevused võrreldes Eestis mängituva korvpalliga, et väljakule sa veel praegu saanud ei ole küll, aga esimesed treeningud kindlasti annavad aimuks. Jah, annavad küll, et väljakul ei ole tõesti õnnestunud saada veel, aga vahe on kindlasti intensiivsuses, et meie treener ajab tohutult intensiivsust taga, et jooksma peab täiega ja kaitses kindlasti väga kõvasti mängima, et aga kui siin endast 200% ei anna, siis sul sõimatakse ka nägu korralikult täis, et 100%-st on isegi vähenud, et kindlasti intensiivsus vahe. Ja koha pärast võitlused kõik siuksed asjad, et kõik, no kuidagi suke jõulisem ja kiirem on kõik. Mis positsioonil muidu treener nagu eeldab sinu mängimist? Kahe-kolme peal. Aga ise elistaksid? Ei, ma ise, mul endale väga soovib see positsioon, et ega minu pikkuse juures ma, noh, ma abitreeneriga naljatsin ka siin, et Eestis ma nagu teine kord ikka pidin nelja mängima ja eelmine suvi U23, sest isegi teine kord viie koha peal pandi väljakul, et siis abitreener naljats, et noh, siis võid karjääri koha ära lõpetada, et mulle soovib väga see, ma olen rahulne. Martin, milliseid mänguelemente pead sa võimalikuks Itaalia meeskonnas seni arendada, et kas oled nõus, et sinu suurimaks trumbiks on seni olnud vast läbiminekud ja õppevõima? Noh, jah, sellega võib nõustada, kuigi no läbiminekud jah kindlasti, aga no õppevõime, noh, mis ma ei oska öelda nüüd, kas see mingi mänguelement on, võibolla see on lihtsalt suuke eelis, aga siin kindlasti on mul võimalik arendada viset väga ja kaitsemängu, kuna treener ajab meil väga kaitset taga, kaitse on põhiline. Et
kõigepealt kaitse ja siis tuleb rünnak, et ilma kaitseta ei võida. Ei ole võimalik võita. Ja ise kindlasti ka, et tulin esimene päev siia kohe ja treener vaatas mu viske üle, ütles, et kuule, et midagi on jamana. Öeldi mulle, et viskan liiga näppudega ja nüüd teeme selle kallal tööd, et viset natuke muuta, et paremini sisse saada. Ja ma juba praegu tunnen nagu sellest arengut, et niimoodi see ütleme nii-öelda uus vise, mis mul siis nii-öelda on, et sellega saab nagu paremini sisse küll, aga ma pean lihtsalt harjuma sellega, sellepärast, et ma olen, noh, mängu olukorras veel kipub see vana vise ikka tulema.